Цӕгат Ирыстоны банчы къабазы райрӕзтыл Сергей Меняйло ӕрдзырдта Почта банкы разамынды сӕрдар Дмитрий Руденкоимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ дзырдтой фидӕн ӕмгуыстадыл. Почта банкы лӕггӕдтӕй республикӕйы спайдагӕнӕн ис ӕнцонӕй. Банчы гӕнӕнтӕ парахат сты Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Дмитрий Руденкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, банчы архайынц лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад уӕлдӕр кӕныныл. Дзырдӕн зӕгъӕм, цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдтӕ фидгӕйӕ хъалон нӕ нысан кӕнынц. Уыимӕ ма хорз уавӕртӕ аразынц ипотекӕйы хуызы кредит райсынӕн дӕр. Республикӕйы Почта Российы алы хайады дӕр ис почта-банк, ӕмӕ дзы ӕхца сисӕн дӕр ис ӕмӕ сӕвӕрӕн дӕр. Сӕ фылдӕр хайы дзы ис ног хыгъд байгом кӕнӕн дӕр, райсӕн лӕвар картӕ кӕнӕ кредитты райсыны тыххӕй курдиат бадӕттӕн. Ацы лӕггӕдтӕй спайдагӕнӕн ис, цӕрджыты бӕрц сӕдӕй къаддӕр кӕм у, ахӕм хъӕуты дӕр. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕ дарддӕр цӕттӕ у ӕмгуыст кӕнынмӕ. Ныртӕккӕйы царды хъӕуы, хъӕуы рӕстӕджы домӕнтимӕ ӕмдзу кӕнын, архайын нымӕцон технологиты рӕзтыл. Уый фӕрцы экономикӕйы къабӕзтӕ сӕ ӕфтиӕгтӕ фӕуӕлдӕр кӕндзысты. Создаст, ну, просто нормальные благоприятные условия для людей. Это и транспортные услуги, это и значит, торговля и все остальное. Но уже давно во многих, во всех регионах уже в маршрутке там 20 рублей не платят. Да, и везде уже стоят валидаторы и все остальное. Так мы в 21 веке живем, надо переходить на это. А мало что это еще даст, да, что у нас год, есть компенсации, да, льготные, льготные категории населения. Это, первое, мы поймем, сколько у нас их. И второе, это адресная помощь. Адресная помощь. Сегодня рассчитывается по методике какой-то, да, а тут адресная. Поэтому это тоже очень интересная тема для обсуждения.